Kota Mati. Ka hi Kota Mati, ya. Lagèe nyoe lah, PPKM level 4. PPKM level 4. Apabila droeneuh teurimong, berarti silahkan, kok droeneuh teuk. Kiban cerita jih? Hana awak meubloe? Hah? Hana awak meubloe, hana jeuet tamong ureueng. Rab brat, yu. Rab brat. Ya, kiban cara, yu, tanyong bak nyan, kiban cara. Bèk neutanyong bak lôn, kiban cara pemerintah ka pisah ngon rakyat, berarti droeneuh jak buet droeneuh. Ha, ma. Kamu, biar apa pun, datang perang-perang, tino kadang tu kan, orang jaroe-jaroe mati. Ka meuseu na ureueng peusingkot harôh tajam barang. Nyan lagèe nyan bak Pak Cik. Alhamdulillah. Jadi hana payah dawa-dawa. Ya. Hana tajak peubeungèh droe keu pemerintah. Pemerintah harôh sadar, nyang ka leupah jak riwang, leupah cok pulang. Lagèe nyan syedara lôn, nyoe lokasi di Lhokseumawe. Pajak peue? Pajak peue nyoe, Mal? Pajak Kampé Lhèe. Kampé Lhèe, Kampé Lhèe lagèe nyoe sepi, hanya penduduk kota padit droe sapat. Nyan pih nyoe hana vaksin. Buka dangkeue karap meuglang. Ha, ka meuglang. Ha, bloe eungkôt, peubloe, bloe keudroe lom. Ha, hana peue-peue memang lagèe nyan jih, nyan ban. Watèe pemerintah ka hana lé bersama rakyat. Pemerintah ka ijak keudroe. Teuntara peugöt moto mandum, duek dong bak jalan, theun rakyat bèk jak. Jadi menurut droeneuh kiban, Bang Kamal? Meunyoe lagèe nyoe peugah ju sampoe akhé jameun ju lagèe nyoe, nyak teuga tapeujak buet. Akhé jameun nyan peue, bèk lé teurimong baksot, dan nyoe na solusi pemerintah jeuet talakèe duek. Ah, ban. Nanti ka peugah peraturan nyan ke, kalian, rakyat ubeut, kecuali ka titik-titik ureueng inoe ban tamboh nyan, oke, silakan peugah. Ka nyang yue pemerintah ka yue vaksin. Yue vaksin, nah, tanyoe na hak sebagai warga negara Indonesia, na hak droe tu sendiri taterima atau hana vaksin nyan. Oh, meunan. Nah, berarti meunyo hana taterima, pemerintah hana jeuet paksa. Karena nyan hak bebas merdeka na dalam undang-undang PBB. Lagèe nyan, nyang tumpang keuieng, tumpang keuieng laju, nyang bèk mat keueng. Mat boh sigoe-goe na peue. Ka jeuet meunan ilèe. Lagèe nyoe keuh suasana jih. Mulia sabe keu mandum bansa Muslim Aceh. Bèk tuwoe dan bèk lalè limong watèe. Izin lôn, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.